Айбан, айкабан, аартытай доҕор! Айыы хаан аймахтара атахтара баҕас ыараханын, урааҥхай омуктар уллуҥахтар уутаҕын, икки атахтаахтар илиилэрэ эмэнньэҕин эбитин, тыыммын эрэ хаалар, абытайбан, айкабан диэн ытамньыйа сытта. Дьохсулдьун бухатыыр көрсө долой сиһин быһа охсор, ааттаһар да ахсааннаах көрдөһөрдүк күтүөннээх баайыта. Уҥа сытар мөндүлүөмэҕэ өлбөт мэҥэ уутун иһэрдэн кыайыы-хотуу тускуланна. Ити курдук айаннаан, уһун суолу тоҕото солоон, ырыа ындыылаах, төлкө төлгүүлээх орто туруу бараан дойдуларын буллулар. Дьээ боо, дьээ боо, эһэдьиһиидэр, аһан иһийэ доһойо-доһом, дьоһонноһороһо, Аһарын даһаҕаһары баһын тоһолоһору-доһом өһөс-төһөх төһөрү-бөһүн өһөһөрү-дөһөм Уһууруһуйу буһоллоһун уһуураһан хаһай оһом уһуук таһары баһары саһары гыһы дьаһалаһы саһал саһалыһынаһын Эмсэхтээн иппит биэбэм оҕото илэ бэйэҕинэн истин доҕоргун илдьэ кэллин. Көмүстэриэм, күндү биэбэккэлэриэм, үөрүүбүттэн үйэбэр үйэ билиннэ. Айыы, айыы аймаҕар урааҥха сах одьоругар одьаххай аҥнаабатын, күммүт сиригэр күлүк түспэтин, өрөгөйбүт үрдээтин, саргыбыт салыннын.